mau liburan dulu. Liburan, kalau mancingnya libur, kita mau jalan-jalan dulu sama keluarga. Tempat wisatanya yang lagi hit zaman sekarang, sama keluarga, ada anak. Wah, manu arok? Hah? Manu ah? Kayak gila, ale manu ah? Ale si bebek. Oke, kita ketemu nantinya sampai di tempat wisatanya. Ini sudah lewat jembatan gantung. Aduh, kita lewatnya. Mabuk, kita mabuk. Bro semuanya, kita udah nyampe lokasi yang mau kita tuju. Ini lumayan cantik tempat wisatanya. Sekarang kita udah berada di Kecamatan Dulu, Desa Tanjung Jaya. Yang mau berlibur silakan ke sini. Coba aja dulu, mana tahu nanti sesuai. Jadi inilah salah satu wahananya, ada permainan bebek air yang bisa dinaiki sama keluarga untuk bersantai. Sedangkan di sini dengan budget yang sangat murah sekali. Jadi sambil liburan, sambil berkeluarga,